Amsalo phai do, dakti. Ma puja. Tamo thini ha. Haliya. Pri, ang bo thwijaknai buphang bal si. Kwchang kwlwgwi phaikhe nwng loro. Khe thaichuk sungjak kho. Na, si, si. Musang no musang nwng bai nangmani. मैं कभी किसी राजा की Hello. Hello. Sade. Boro chakri. Nogo. Twmano? Ano samale. Twmano, twmano nwng sabo? Oh, box tong ha hwnkhe ba. Boro ba nwng le. Amo phai tong, amo phai tong, line o tong di. Bwrwi, twmang la bo nwng le daily daily phone mang le nai tong la. Nok rok sade pharjak muitu majak ya. School bo thang ya, seler, hakhe se jebro pom pom khe bed o kwlai tong si bo. Nok rok pho phar di kisa swk bachagwi, hakhe mang tong sele, ri rok sa se thejak ya. Daily phone mang, phone mang nai tongo. Bachadi, bachadi, dodi. Phar di no, bachadi. Di, bachaya. Hai sini ya de, bupha kwrwi bwsa khe sa si kha si ang bai mani omo rok. Bachai phar di no rok. Aswk ten tai malang ta, ha je bus ten tai jak si wng sugu. Phone nai mano ba twma sa swk chajak ya wng lang ta. Wngkhe borok ni age ni hai hindi ma tong lang ta, age ni jug hindi, 1900 son, 1800 son hindi ma tong lang ta. 2024 sokphaima bo ang ligya. Boro deso ba kwmai tong ta. Hwnwi phone nai mano sa sma hwn sugu. Akhe nok sa tongma ligya. Mai chaphro bo hwn sugu, chaphro phro pha hwn sugu. Abo hai khe le tongma ya no. Baba no pha sagwi thangma paini ma phaidi hwnwi. Abo tongma ya na ang bo. Asu. Khna de. Boro bo. Ama site tai tong kha hai, twma le wng lang ta hai site te tai sigo. Jephru pho site tai jak song sigo. Ha? Ako ang jugal gran line o tong di. O bwrwi no omo khe kal phwrwngma gra hwnwi sidi. Kok bo narwkma ya. Ang samano le kisa sa kok hwnwi na. Tak dipor bo mairung kwrwi. Tano chai tongnai. Biyang no khalang kha satung kwprama. Thang ya o ang dol oro thang sama nang khe nung tongo. Nogo tong manya de dipor kiring kiring soi nong nang mani school rok bole thang ya khe. Ta dwk mang bo. Nang bo phai no phaima na bole hwnkhe. Dwk jang hwnkhe. Bo buma dormai sai le. Bai jo first toi phima go bon loge rong. Bai kwrwi. Nusing kheto bo. O jaga se basa di selfie rok mana nai gira na. Awa rok kaham khe naithokma se wng. Bara naithokna ble. Umtro sin kheto mang ko. Motro. Motro. Baba som bepari khai kha. Selfie nana hwnna ble. Ba ama si. Khana ble singke ta bo. Thik kheno ba le, hai masa sa sing ma ni ba kai to siya na. Bo tang bai ma ba kai to thik. Nai ha ko. Ai. Sebani ba sara bo ta hai. Dos dong bai bai khai ka. Do, ano. Thang jol haka. Kali. Charger rok kwrwi de. Nukya. Charge khaina bo charge kwrwi kha. Ba. Hin se si garib wnglangmani. Hai singja jas gw. Bo belok ba, dorong bo hata mo bai le. Mo design sikna. Bo phone tong na stick. Ri rok bo ang no sma susna oro phai khe yok no kosto stage ma khai ko ang khe tong maya ka. No kosto no kosto stage sa khai. Kumai ani khe ang sui sui ya ang sui ang bo no sui ah sui. Basuk sita pita khe thurang bo. Aya, ano. Ri rok sa bo cheli ang lang bo. Sui, bophro basa slai song lang bo. Hai. Ri rok bo hai sita pita khe thurang mani. Tanas phar kakhlai lang bo. Borok phari khe kakhlai bo. Khuruk pai khama. Tei si khaijaknai. Ai, keng khe ba, keng ha ko hai, nang kha karwi roi ma ble. Tani karwnai bo. Ah, pharu kis kakhlai bo. Ba, khuruk chama si. Do, no le. Ni ma kaham ma mo ko ko hai. Tamai de sunai bo mungsa mui sikri ble. Siya, sungma phainai. Tano sungnai bo. Jeno phano siya. Nang sungsa si dingke, nang sungsa thani. Nang sungsa de, tano sungnai sungsa si thani. Sungsa thani. Oro da sungsa tho. Sungsa di de, nang thani sungsa di. Kre. Sungsa, sungsa tho. Motor bo ang na khe kaisa si. Wana bai ha, motor na ang. Twmala hai santi tonglai ba satung kutung ma rogo, gori bwswk bajelang naigra di, duita de ka tak samung thangni. Hai mungsa chinta kwrwi ma ha, ka hai mungsa ya khe si wapi kebing no kosom sa khaya khe si hai. Twi botol nai phede. Daily daily hai borokno aje bicharo sini. Tase hai tongga chaga rwngba di wng bale uni ro. Tei se uansuk bai si de. Tei bai uansuk nai bo. Hai se. Jora pet pet se. Bai se bua thap khe bukhuk sukrai. Roi roi no dapha pap khe. Bupha se saknai jora pek pek sing tong ble mo. Sak sani uansuk jak tong khano. Bui dunia guri nai le. I pot khaya tamo muni so. Aje chabai di. Tini ching no phano nung saknai tong na. Aje chabai di. Bwbla hai sal phaikhe bor hai. Buini ha samung tangnai hai. Khoksa khongi mano hai uansukgo bobla hai. Ano seke thamchi phunuk tongla mo. Naigra na nono. Baka jecha. Ta pom pom gai rokolai tongdi. Hai khe nuk phaina. O, bwsa masa mai bari khasiya wngmani. Ayo! Aya! Oh. Twi si bangkuk kha le. Nok phangbo twi phungo ya khe hai. Biding liya. Mba yak bai tangma sa kugu. Hapai si ha sa rak thang ka. Tang rok koso. Tang nok thang khe bo. Bwsa khasiya ma khe hai. Mungsa kaje choi khe bwrwi toi phai tei hai nang yani sok yani. Ani kwpal hamliya ba. Hai dosa wngkha ka. Hai judu dole ma hai. Mungsa kaje chukya nije kosto khe khe si, mairung boroni phaibi siya, somoso biyangni phaibi siya, chathalai sini, thulai sini, tonglai sini, bah, bari jatiya bwsa mai le chala ha. Mungsa kamai chukya khe si bwrwi bwrwi toi phai te hai Romendra. Swkang bari ang oma hi si hang khe de. Chwrai phansing totra sei si bwthar tai khamu. Buma bahai le yakai thang le thang yokjal ha hai si. Ang le tai hai bwsa mama khata hai cha tharoi ma tong hata. Kaka. Nokni baba le? Baba kwrwi dada. Biyang samung. Pairi phaila ha? Ui hwn da rang roi kwlang baba. Oh. Nini yapha de roi kwlang la? Nono rok sudi hin da, nini da no rok sudi hin roi kwlang ta. Tu tong han khe ba. Biyang samung tangnai thang le baba. Twi kisa kang ha, twi kisa khana phai di. Omo sai rw sidi tang bai hani ta. Aya. To bogra bini nung thang na khasa su. Watwi ni si berai manliya, berai ga rok sa si. Khe ba. Kwbai da mathle le. Tma omo rok toi pheo, buaija rok toi pheo man tma. Por bi hai de bo. Tma admission maliya. Ni si hai paila roi di hi rohojak si. Agartala ro porikha roi phai ni sa mas ta bwrwi tobo jak si. Bwrwi tobo de gusti lekha pora ago mani tmo. Hai ko. Je mana de nijeni life hango ningke. Bwrwi no bad khai mas ta bwrwi tobo rungja. Tei ta khani ba. Bwrwi le tma rok buma phale tma khayo bwrwi le. Bwrwi ni buma tong phu. Bolo phaisa la phal chalai hin khna gwi. Dugan bazar o miya rok phal pho buma. Hwnkhe ba kwrwi si ble. A kwrwi pe khasi ya ble. Tang ba. Bwrwi le kaha de khasi go de. Tut ta sadi buphang yang je phara phara. Walai lai jak kok bang lai jak khe hai. Ba tang mai tang ni ni oro kheto mai tang ni phai phra se te tai si kai ma phai. Ba khe borok no ang usuk palai tongma sini bo. Chwrai kho bahai tong rok bahai wnglai haka. Nirok hai khe kus pai paijak rong kle ang teisa kaha se nirok le nadi hin tak jora. Bwrwi tobo ya khe ti ti tong bai. Dada bahai palsi khasi ka. Hai ya dada. Hwnkhe dada taklai de kainwi rok hin tong tma masing rok digiro. Tak masing kai rok sinai hin tong ka. Ang lachi chwngsa wngjak buphayo, bwrwi nogo bwrwi toi phaijak, lai songjak rok khe dugan bazar hai twi phuna phu nini bwsa phu nini chwrai bwrwi tobo phu hin keche keche wngjak hai lampra wathor khe pa hai chokdri masa swk ochai masa swk khe pa hai charwi kai rw nai chong tong ka. Kai rw di. Kai rwjak khe hai khasi thangbai nini ya de. Tak ba kai rwjak khe khasi bai. Hapa si buphang hai jebra ba si hai kok bang jak ang tilangwi komo sungcha lai sa khurcha lai sa si wala lai gra. Ta khani sagal le. Bono nije ma bujok nai ko. Roi ho bai yang buma randino palai tongni ang dada phang tong khu ble. Ang tang twi cha khe thwi lang nai ya. Hai khe bang ya ko dada. Ula ni bekreng khosai di tong, khosai di tong, luku phusu ang thung pore samung khai ro nai. Hai ya. Ang mono bwsa hi asa mali ya. Bwsa la masa sugrok ba hai kisa ba. Ulai masa ni lai le ho. Saichung ba hai ya do. Ulai wng hatai kisa ba. Joto wng gom ta hai ba. Ama ani kapal si khasi go. Kapal hai ya ba ma bugi ko hake. Buini bwsala thung. Kus paijak mang, private phwrwngjak mang, BSF army sujak thang pai bigi. Ani bwsale mungsa liya. Ta bwrwi tobai hai rung khreja. Ang bupha sungwi togwi ajai tang saroi chong si kok maya. Nini no kok ma mas ne bupha hai. Hai ya to. Dol dol ta kwlwk di salos bono, bo sa hai dol dol kwlwk ma le. Dol dol ta no kaya. Dol dol de. O bwrwi o kwlwk mani ko dol dol ba. Omni rok ni kok modern ta. Dol dol. Tangni generation ko ta. Khana dol dol ko no. Hake lale. Muni se khali. Hake ang thang ra sinai do. Kaha ke ta dol. Omo bai mai rung mai kha rung jago le ang. Kaha ke tong do dada. Dada.